Ndithi esandidla njalo kumfana kaTikTok. Ndithi mna ndisagovozile, ndigovozele phezulu, ungathi ndilahlekelwe lithemba. Ndigovozele phezulu, ndilinde uba ubhuti afake into yakhe. Athi cela undiphe into yokusula. Njengethi ndandisopa guys, ndicela ndiphe into yokusula. So into eza engqondweni yam into yoba yho, inoba ndimanzi kakhulu ngokufuna uqala ndosula iqala before. Xa ndiphakama, ayibo, sigcwele isibumbu, sigcwele nasemathangeni. And zininzi, sigcwele isibumbu, sigcwele nasemathangeni. Ndothuke, ayibo, uchamile mos lo mntu. Akhange ndimve. No guys, akhange ingene. Uchame engayifaki. Ndimnike itawuli osule. Azosula. So bathi anganqe phezu kwebhedi. Ndilalela ngezinsha aba bandibuza ikhondom. Ningazozenza juice ngami ngathi niyayisebenzisa ikhondom. Nidliwa raw nina, nidliwa raw amagweja nina. Ningazongijwayela amasimba. Nina nidliwa raw every day. Ningazongibuza ikhondom as if nina niyayisebenzisa. Ningazongiqhela kakubi. Ningandiqheli nje. Anihlangene futhi. Andazi noba ucinga kade or dom or ucinga kanjalo every day. Mawuzonibuza ikhondom yayiphi kodwa ndiyaxelela ukuba isibumbu sasemanzi zilento zazakhe. Ndiyaxela ikhondom ilento isibumbu sami namathango am ayimanzi zilento zana zakhe. Kodwa uzonibuza ikhondom. Like at this point ikhondom iphi njengoba uzenza isibhanxa nje. Alela ke. Hayi. Ndithuke like ndisazibuza Bible. Seqebela vele. Ndiyazibuza ngaphakathi. Ndizibuza ngabantu ba what happened? Or mina inkulu kakhulu na ikuke yami bantu ndingayivi ngena. No, there's no way. There is no way uba ndingayiva mayingena noba kuthi inkulu kangakanani. Azange senze into. Kubo busuku wahamba ekuseni. Ndamtexta sisemsebenzini. Mase ndimtext nithi hayi what happened izolo? Because asenza nganto. Why kuzovela uchama ungayifakanga? Athi hayi phela nawe uyelo kakhulu and esendubawela kakhulu nami. Ngendiva ebethi ndichisa kakhulu. So uthe mayifaka wachama. No, azange attempt nokuyifaka. Bezilo bafo ingekangeni. Nxa ubuthi ndiyelo kakhulu. Xela ngomvenda mna sana.